Dwi 'di bod yn meddwl am be' ddudodd y doctor 'fyd. Am be'? O'dd o'n cynnig jyst tynnu'r lwmp doedd? Oedd. Dwi'n meddwl dylwn i ga'l codi'r fron i gyd. Mynd am mastectomy. Pam? Wel ddeudodd o ella sa raid ga'l llawdriniaeth arall do? Tasa nw'm yn ca'l bob dim y tro cynta. Do. Iawn, lasa nhw'n gael bob dim yn y law driniaeth cynta 'fyd. Ella. Ond swn i'n poeni bob dydd bod o'n ddod yn ôl. A be' os tasa fo'n dod yn ôl mewn mewn dwy flynadd neu neu dair neu faint bynnag? Dwi fod i fyw 'fo'r cwlwm 'ma'n 'yn stumog am byth yndw? Dwi jyst isio ca'l gwarad ono fo Phillip. Dwi'm isio dwi... Dwi'm yn haeddu hyn. 'Di'r plant 'im yn haeddu hyn, ti'm yn haeddu hyn. Dio'm deg.